И моццул ял йолуш ду Далла гергахь. Аллаху акбар! Валлахи, ма мах болуш зикр ду хаьий шуна иза. Далла гергахь ма мах болуш доӀа ду хаьий шуна иза. ЛадугӀуш, элчано аьллачу цхьана хьадисе. Ӏан Аби ХӀурайра радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла Абу ХӀурайран. Делан элчан ма чӀогӀа уллера дика асхьаб хилла-кх иза. Тешаме а волуш, Ӏилман да а волуш, кхетам да а волуш, дӀа аьлла-аьлла коьрта чохь дӀа а дуьллуш. Дика асхьаб хилла иза. Сахьихь долуш долу хьадис ду хӀара. Муслим дийцина. Элчано «Къала Аллаху ТаӀала» олий хӀумаш дуьйцуш хилла. Къуръан доцург Дала боху шуна аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Хьадис къудси. ЦӀена хьадис ду-кх и, цӀена къамел ду-кх и, дуй, къудс къамел ду-кх и, дика ду. «Къасамту ссалата байни ва байна Ӏабди нисфайн», аьлла боху Дала. И ламаз шен лайний, шений декъа ву-кх ша. Шина декъе. Шен лайний, шений декъа ву ша шина декъе. Кхийтарий вай? «Ва ли Ӏабди ма саал». Шен лайно дехнарг цунна ду, аьлла АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. Цуьнан лай мила ву? Вай ду-кх лайш. Ӏибад, Ӏибад, Ӏибадуллахь, АллахӀан лайш ду вай. «Фа иза къалал Ӏабду», оцу ламаза тӀехь оцу лайно аьлча, вайх цхьамма аьлча: «Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин», аьлча, къала Аллаху ТаӀала, АллахӀа хӀун боху хьовсалаш? Шен маликашка, хьовсалаш, шен маликашка боху цо: «Хьамидани Ӏабди». Шен лайно шена хастам би-кх. Шен лайно шена хастам би-кх. Благодарность иза. Хастам бу АллахӀан боху, Раббил Ӏаламин. Восхваление, восхваление. Хастави-кх сайн, сан лайно со хастий-кх. Дика ду. «Хьамидани Ӏабди». «Ва иза къала: Ар-Рахьманир-Рахьим», элира-кх лайно. Къала Аллаху ТаӀала, АллахӀа боху тӀаккха: «Асна Ӏалаййа Ӏабди». Шен лайно юха ша хестош ма ву. Ша хастий цо. «Ва иза къала: Малики явмиддин». Цу лайно аьлча: «Малики явмиддин». Паччахь Малик боху, долахь долуш ву иза. Оцу де, къемат де ду иза. Къемат де вайна тӀедогӀур долуш ду массарна. И къемат де долахь долуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Малик волуш волу АллахӀ хастам бу-кх цунна. Къемат ден паччахь ала тарло цигахь. Хастам бу-кх цунна. Цуьнан сифат луш ву, сифа, васф. АллахӀан дуьхьа, юьххьехь дуьйна «Алхьамдулиллахь» аьллачул тӀаьхьа охьадогӀуш, сифаташ дуьхьа луш: Раббил Ӏаламин, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим. Ша дикка тавхьид ду цу чохь. АллахӀ цхьаъ веш ву хьо. Лиласаф шадид, боккха сингаттам бу-кх. ДӀадуьйцуш цхьаъ ду, лелош кхин ду. Аллахул мустаӀан, адамо. Малики явмиддин. Маджжадани Ӏабди, олу тӀаккха Дала. Шен лайно баккъала вазви-кх ша. Шен лайно ма хаза куц делла шена. Шен сифаташца ша цӀанвина-кх цо, хьовсуш. Шен сифаташца, шен куьцашца. Ахьа ма боху: «Малики явмиддин». Хастам бу-кх оцу АллахӀана. Рахьман ву иза, Рахьим ву иза, Малики явмиддин ву иза, боху ахь. АллахӀ хьоьга къамел деш ву, ойла е. Малики явмиддин. «Ва иза къала», аьлла тӀаккха элчано, оцу лайно аьлча, «Малики явмиддин» аьлча, «Маджжадани Ӏабди» аьлла а ца Ӏаш, кхин хӀун олу цо? «Фаввада илаййа Ӏабди». Шен лайно шен кара болх биллина-кх, хьовсуш. Малики или Малики, ший догӀу цигахь, ший мегаш ду цигахь. Малики, Малики. Малики Къуръан тӀе яздина дац вайн гучохь долуш долчу мусхьафаш тӀехь. Амма Малики ала йиш ю цигахь. Малики, Малики явмиддин аьлча, АллахӀ кхин хӀун олу боху хьовсуш? Фаввада Ӏабди илайя. Шен лайно шега болх белла-кх. Ва иза къала, оцу лайно аьлча: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Тавассул де ахь, Делан сифаташ, Делан цӀераш, Делан куьцашца Далла герга вахьа, юхабоккху ахь АллахӀе. Хьуна хьайн, хьуна хьайн, хьуна цхьанна, я АллахӀ, хьуна цхьанна до хьуна ас Ӏибадат. Ийяка боху цхьана стаге деш къамел ду Ӏарбийн маттахь. Ийяка, только хьоьца. Нур митта де боху санна ду. Хьоьца къамел деш ву-кх со. Ийяка! Ийяка! Шадда. АллахӀе боху: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Хьоьгара цхьаьнгара, жазакаллаху хайр, баракаллаху фик. Хьоьгара цхьаьнгара бен гӀо ца лоху хьуна ас, я АллахӀ. Хьоьгара цхьаьнгара бен гӀо ца лоху хьуна ас. ТӀаккха АллахӀа хӀун олу боху хьовсуш? Къала: «ХӀаза байни ва байна Ӏабди». ХӀинца тоьар ду. ХӀинца хӀара юкъ ю, хӀокху аятца доза тухур ду вай, халас, олу АллахӀа хьовсуш, субхьаналлахӀ. Со, хӀинца доза ду. Байна Ӏабди ва ли Ӏабди ма саал. ХӀинца хьайна луург дехахь шега. Всё. АллахӀа олуш ду вайга, вай леш. ХӀинца хьайна луург деха. Ва ли Ӏабди ма саал. Ахь дехнарг хӀинца долуш ду хьуна. ХӀунда? Юьхьанца АллахӀан герга вахана, вахана, хастийна, хастийна. Хьуна бен ас Ӏибадат ца до хьуна. Хьоьга цхьаьнгара бен ас гӀо ца доьху хьуна. Боккха сингаттам бу-кх тахана, багахь дуьйцуш и долуш, Делан гергара нах бу, тхо эвлаяаш дукха безаш ду бохуша, цаьрга кхойкхуш болчу наха лелош дерг нийса хетий шуна? Вай леш? Масалан, орца доьху ас шоьга бохуш. Вай леш? Ма эхь ду и, дуй ойла йиш, субхьаналлахӀ. Ша хӀун дуьйцу а хууш, леладой техьа и адамо? Ша хӀун дуьйцу а хууш. ТӀаккха хьовсуш АллахӀа олу боху: «Ва ли Ӏабди ма саал». ХӀинца шен лайно дехнарг долуш ду шуна. Аллаху акбар. Ва иза къала, тӀаккха лайно олу: «Ихдина ссиратал мустакъим». Я АллахӀ, нисвехьа со. Нис болу некъ, мустакъим. Пайхамар хьахийна болу. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца пустынехь, гӀамри ара дӀавоьдучу хенахь? Иштта ниссиза хьакха. Дехьа, сехьа сийсаш хьекха. Цо хӀун аьлла? ХӀора некъа тӀехь, валлахӀи, шайтӀа хир ду шуна. Шеге-шеге хьавола бохуш, адам дӀакхойкхуш. Амма хӀара некъ, хӀаза сирати мустакъим. ХӀара цхьа некъ бу шуна нисниг, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана боккха сингаттам бу-кх шуна, гуш ду-кх иза. Дуьне даьккхина тайп-тайпана, тайп-тайпана Ӏакъаидаш, тайп-тайпана группаш, тобанаш, хьакхойкхуш, дӀакхойкхуш, хьавола, дӀавола, кхин дуьйцуш хӀума а доцуш, вовшийн бийцар бен. Уьш уьш буй, вуьш вуьш буй, Ӏамош дин дац, Ӏамош и некъ бац, я хууш суннат дац, я аят нийса дӀадеша Ӏамош бац, кхинаш буьйцуш, даим кхиниг обсуждать веш, кхин тоба, хӀара тоба обсуждать еш, важа тоба обсуждать еш. ВаллахӀи, ма боккха сингаттам бу, буй хьовсуш. Ахь боху АллахӀе. АллахӀа хьоьга а боху, ахь дехнарг хьуна ду хьуна. Ахь иштта цӀеначу даггара Деле дехча: «Ихдина ссиратал мустакъим». Оцу нийса новкъа тӀе ваккхахьа со, я АллахӀ. Дехьа-сехьа долчу новкъаш тӀе со дӀа ма хьажавехьа. Юха боху ахь тӀаккха: «Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим». Сирата, الذين، الذين, ذال ду иза, ذال. الذين، الذي жамӀ ду иза, الذين. الذي и ву иза. الذين, уьш бу уьш. Дуккха терахь ду, дуккхаллин терахь ду иза. صراط الذين أنعمت عليهم. Я АллахӀ, иштта некъ бу хьуна иза. И муха-муха некъ бац хьуна, ас хьоьга боьхуш берг хӀинца. Ахь эли соьга эхь, ас дехнарг лур ду. Ас боьхуш берг хӀун некъ бу хаьий хьуна, я АллахӀ? И некъ бу хьуна иза. أنعمت عليهم. Ахь шайна ниӀмат дина болчийн некъ. Ахь шайна дика дина болчийн некъ бу хьуна иза. Уьш муьлш бу Дала дика динарш? ВаллахӀи, бу пайхамарш, сиддикъаш, авлияаш, Делан гергара нах, авлияуллахӀ, авлияъ шайтӀан боцуш, авлияуллахӀ, салихьин, дикачийн некъ, дикачу нехан. Пайхамар нисса цунна тӀаьхьа дӀабаханарш, суннат тӀе боха а ца бохуш. Шайга Къуръан кхоьллина ду ала бохуш, шайна йитчи, кхоса тӀера ца бовлуш. Хийла дуккха зераш шайна тӀе а дохуш, имам Ахьмадан муха деана тӀе зера, Абу Хьанифан муха деана, и суннат лардеш дӀабахана уьш. Оцу дӀабаханчийн Делан дин бахьана долуш, Делан некъа тӀехь кхелхаш, Делан дин тӀехь соьца хилла болуш болу нах, церан новкъа тӀе ваккхахьа со, я АллахӀ. И дара-кх ас хьоьга доьхург, кхин хӀума а дацара. И дара-кх, я АллахӀ. И цхьа хӀума ду-кх ас хьоьга доьхург. Я АллахӀ, оцу новкъа тӀехь латтавехьа со. И цхьа некъ. ТӀаккха боху: غير المغضوب عليهم، غير المغضوب, найн. غير المغ, ма, ма. Ма бохург кӀеда элп ду Ӏаьрбойн. مغضوب аьлча, ахь жима шога аьлча, гӀалат хуьлу цунах. МагӀ. Ӏаьрбойн элп шина декъе ду. КӀеда дерш ду, шога дерш ду. ХӀара элп ма кӀедачех ду-кх цхьаъ. Ахь олу-кх: магӀ, магӀ, дуби, аддо. Кхелаш юккъехь мотт хьалацийта безаш бу, юккъера. До, аддо. Д дац и. Д хӀокху хьалха олуш ду. Д. МагӀдуби. Или магӀзуби. ГӀазаб. МагӀзуби. Найн. Зуб дац и. Зуби. Дуби, аддуби. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тажвид Ӏилма динчу Ӏеламнаха до шадда ю цу тӀехь. Оцу шадди до хьала озийчи, цунна тӀаьхьа догӀуш долу лам тӀехула шадда йолуш ду. Оцу кепара элп дагӀахь, и озадар ваджиб ду боху. Декхар ду боху, ца озийча йиш яц боху. Ялх хьаьрк барамехь. ولا الضالين. Цунна тӀаьхьа догӀуш долу шадда юй, шиъ шадда ю цигахь. Хьалха алиф ду, цунна тӀаьхьа догӀуш шадда ю. Юй? Алиф деана, юха шадда еана цунна тӀаьхьа. Цундела мадду, маддул ваджиб ду, маддул лазим ду, озо дезаш. ولا الضا، ولا الضا، до. Цига магӀдуби долчохь долу дод ду цигахь дерг, додун, содун, додун. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Лин. ТӀаккха боху АллахӀе: Я АллахӀ, и некъ бара-кх ас хьоьга боьхуш берг. Со ларвехьа хӀокху хӀинца хӀокху бохуш болчу шина некъах, хӀокху шина некъах кхоьруш ву хьуна со. Цхьаъ хӀун бу? МагӀдуб, ахь шайна оьгӀазло йина болу нах бу. Дала оьгӀазло йина болу нах муьлш бу? Жуьгтий бу. Жуьгтий эхь доцуш нах бу. Жуьгтий Ӏилма долуш бу, амма оцу Ӏилмано бохург деш хилла бац уьш цкъа а. Жуьгтий Ӏеламнахана пайхамар вуй хууш хилла, 100%. И шайна вуй хуушехь, эхь ца хеташ, и къайладаьккхина цара. Нахе хӀун олуш хилла цара? Цо бохург де олуш хилла. Пайхамар ву аьлла признать деш ца хилла. ТӀаккха Дала церан хьокъехь: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Нахе диканиг де олуш, шаьш шайга а ца хьожуш, аьлла, Дала юьхьӀаьржийтина уьш цигахь. Ӏеламнах боху тӀаккха: хӀун меттахь Мухьаммад умматах болуш болу дешна нах буй, Ӏилман дай. Царах таллуш санна хета-кх шайна боху, раббанийинаш буй, Ӏилмангахь. Хила ма-беззара болуш болчу Ӏеламнаха боху, оцу Ӏилмано ма-бохху лелаш воцуш волу Ӏелам стаг оцу жуьгтех тера хета-кх шайна боху цара. ХӀунда шайна явна бакъдерг гуш доллушехь, нахе диканиг леладе бохуш ву, ша шена ма-луъу лелаш ву. Цундела пословица а даьржина: моллас дийриг ма де, цо аьлларг хьалаца бохуш. АӀузу биллахӀ. Моллас дийриг ма де, цо де аьлларг делушний бохуш. Кхетий шу? АӀузу биллахӀ. Юха боху тӀаккха: ولا الضالين. Даллинаш муьлш бу? Даллинаш христианаш хилла. Христианаш Ӏийса динехь бу шаьш бохуш, Ӏийсас дийцина а доцуш долу хӀуманаш Ӏийсан тӀекхухкуш. Ӏийсас ша Дела ву ала ца аьлла цаьрга. Ӏийсас: «إني رسول الله، إني عبد الله». Ша Делан лай ву шуна, ша Делан элча ву шуна олуш хилла-кх цаьрга хилий. Цара хӀун аьлла? «ثاني اثنين». ХӀун ду, хӀун аьлла цара? Ӏийса шиъ, кхоъ. ХӀун олу цара? Хаьа, вайн массарна хезаш ду-кх и, дуй? И аьлла доцург тӀекхоьллина цара цунна. Дуккха хӀуманаш, кхетий вай? Кхин хӀун дина цара? «ضالون», тиллина уьш, нийса новкъа дӀа а тиллина, шайн законаш юкъа а дохуш, Делан динехь доцуш долу законаш шайна юкъа а дохуш, шайна ма-хетта лелла и нах. Кхетий шу? Уьш стенах тера бу боху, хӀинца раббанийинаш буй вай, раббанийин бохург оцу Ӏилмано бохучу кепара лелаш болчу Ӏеламнаха, хӀинца вай заман чохь болу Ӏилма а доцуш, шаьш Ӏамалш еш бу бохуш болчу нахах тера хета-кх шайна уьш боху. Ӏилма а доцуш, суннатехь а йоцуш Ӏамал. Шен дагахь а Ӏамал еш ву и стаг, бух ца карабо цунна ша еш йолу Ӏамал, кхетий шу? Ма кхераме хӀума ду-кх и боху цара. Царах тарло, тарбаларна ца кхоьру техьа уьш боху. Даллин. Шайн пайхамарша дин де аьлла а доцуш долу хӀуманаш дар бахьана долуш даллинаш хилла царах. Доцурш царна тӀекхухкуш. ХӀаъ, масалан, доцурш, цу заман чохь доцурш хилла-кх цара тӀекхухкуш. Хилий? Оцерах ца кхоьру техьа хӀорш, аьлла. ТӀаккха АллахӀе боху-кх: «Я АллахӀ, оцу шинне тобанна некъах ларвехьа со, я АллахӀ, ларвехьа со». АллахӀе боху тӀаккха. Элчано боху хьадис дуьйцуш волчу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан къамел дуьйцуш ву-кх. قال: «هذا لعبدي ولعبدي ما سأل». Халас. Шен лайна, хӀара диснарг шен лайна ду, юьхьардерг шен дара. Доцца аьлча, тӀехьа доьхуш долуш «إياك نعبد» юккъера доза ду, кхидӀа дохуш дерг а хьенан ду? Лайшшен ду. Вай доьхуш дерг АллахӀо вайна хьалуш ду-кх, дуй? ТӀаккха тӀаьххье боху ахь: «آمين». ХӀинца кху меттехь цхьа жима соцур йо вай. Вай маьждиг чохь цхьа жима гӀалат ду. «Амин». Моллас хьалхаваьллачо «а» аьлла, цуьнан алиф «а» гучу ца даьлча, тӀехьарчо ала йиш яц иза. «А». ТӀехьарнаш дӀабуьйлабала йиш яц. Цхьаъ. ШолгӀа гӀалат, и «а» дукха дахдан йиш йолуш дац, шина хьаьркан барамехь бен. Масалан, «Ясин» ма олу вай? «Ясин» ма ца олу вай? Олий. Масалан, «Ясин» олу-кх вай, олий. Иштта «Амин». Кхетарий вай? Цхьаболча, хӀан, цигахь мад ма ю, мад лазим йолуш санна иза. Мад боху шина хьаьркан барамехь озо, мад лазим яц иза. «Амин». Хьалаваха ца оьшу. Амин. Дай. Амин. Амин баха ца оьшу, амин. Амин. Кхетарий вай? Амин. Дика ду. ХӀинца оцу сурат дозалла хиъна вайна. Оцу хьадисе ладоьгӀча. Абу ХӀурайрас дийцина долчу хьадисе. Мел деза сурат ду вай доьшуш дерг хӀора ламаз тӀехь, ойла еш, дийнахь 70-за. Перш бен вай ца дийцчи, 70-за АллахӀна дуьхьал дӀа а хӀуттуш, иштта ойла а еш, иштта 30 Фатихьа доьшуш волчу стагах уггар хьалха со тӀехь вониг дала йиш юй те оцу стагах? АӀузу биллахӀ! 70-за денахь Деле доьхуш волчу стагах. АллахӀу акбар! Боккха сингаттам бу. وكان يقول, шолгӀаниг хӀинца. Элча хилла: ما أنزل الله عز وجل في التوراة ولا في الإنجيل مثل أم القرآن. Уммул Къуръан цӀе ю оцу Фатихьа. Къуръан нана бохург ду иза. ХӀунда аьлча, дагадогӀу шуна вай хӀинца маьӀна деш, ша дерг тавхьид цу чохь дарх дарий? Тавхьид рубубийя, тавхьид улухӀийя, тавхьид асмаи ва сифат. Ша мел долу хӀума оцу Къуръан чуьра, ша мел долуш долу маьӀна чулацам бу оцуьнан. Цундела массо а хӀуманна чулоцуш долчу хӀуманах умм олу Ӏаьрбаша. Умм, Уммул Къуръан. Къуръан нана ю аьлла цӀе ю цуьнан. Ойла еш, Къуръан нана. Кхийтарий вай? Кхечу меттехь цо хӀун боху? Товрат чохь, Инжил чохь дацара шуна и санна дерг боху. Хьалха дӀабоьлхуш болуш болу пайхамаршка ца диссийна шуна иштта деза сурат дуй, иштта дезаниг ца доссийна шуна. Вайна Авснаме ю шуна, хӀай нах, хӀай бохург ду и, кхетий шу? Вайх бинарг-м Дала боккха къинхетам бай, ладогӀа. Юха аьлла цо: وهي السبع المثاني. СабӀул масани ду шуна, аьлла цо. СабӀул масани бохург, цуьнан маьӀна хӀун ду, Ӏеламнаха тайп-тайпана маьӀна дина цуьнан, ворхӀ аят ду цуьнан боху маьӀне а дина. Делахь уггар дика маьӀна, масалан, юха-юха доьшуш, сабӀул масани, юха-юха доьшуш, масалан, سميت السبع لأنها سبع آيات аьлла цунах. Масалан, والمثاني бохург, لأنها تثنى في كل ركعة, хӀора ракаӀатехь юха-юха доьшуш долу дела яьккхина цуьнан и цӀе, масани бохург, тикрар бохург ду, юха-юха доьшуш бохург ду, юха-юха, юха-юха. Кхийтарий, тӀетта, юха-юха доьшуш. О, повторение, أحسنت، ما شاء الله. كل شيء من القرآن، قرآن عظيم، كما يقال في الكعبة بيت الله. Масалан, дика ду. ХӀинца цуьнан дозалла хии вайна, цу тӀехь кхачам бо вай. ХӀинца догӀуш дерг басмала ду. Басмала бохург, بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. И بسم الله الرحمن الرحيم алале долуш долу таӀаввуз чӀогӀа ала деза я къайлаха ала деза аьлла, цуьнан хьукам хӀун дийцира вай? Хьанна хаьа шуна? Къайлаха ала деза. ХӀинца вай вопрос хӀун ду? Юха бисмилли чу дахале, цуьнан маьӀне вайна хиъчул тӀаьхьа, цуьнан дозалла вайна хиъчул тӀаьхьа, хӀинца и бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, и чӀогӀа ала деза вай, ца деза вай? هذا هو. И ду вайна билгалдоккхург. Кхетий вай? ЧӀогӀа доьшуш долчу ламазаш тӀехь. Ӏуьйра ламаз хилла иза, маьркӀажа ламаз хилла иза, пхьуьйра ламаз хилла иза, кхо ламаз чӀогӀа доьшуш дуй вай? Ӏийд ламаз чӀогӀа доьшуш дуй вай? Кусуф ламаз чӀогӀа доьшуш дуй вай? Терахь ламаз чӀогӀа доьшуш дуй вай? Цундела чӀогӀа доьшуш долчу ламазашкахь и бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим чӀогӀа деша дезий вай? Вай цӀахь а ма дешара и чӀогӀа, вай молланашна хууш ца хилла техьа иза? Я АллахӀ! Кхузахь-м ца доьшу и молланаш. Масала, Маккахь а ца доьшу и, Мадинатахь а ца доьшу. Цуьнан хьукам хаа деза вайна. Анас дийцина хьадис ду, радияллахӀу Ӏанху, АллахӀ реза хила цунна, анна ннабийя, хӀара хьадис бух болуш ду, сецна ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ва Аба Бакр ва Ӏумар. Абу Бакр, Ӏумар, радияллахӀу Ӏанхума, АллахӀ реза хила цаьрша шинне. Пайхамар дӀаваьлча веанарг мила ву? Абу Бакр дӀаваьлча веанарг мила ву? Ӏумар. Оцу кхаьмма Анас ву хӀара хьадис дуьйцург. كانوا يفتتحون الصلاة, ода, يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. И бохург ду. Ламаз дӀа а дихкина, ша мел долу хӀума дагахь а дешна, юха: «الحمد لله رب العالمين», олий, шайна хаза а хезаш, оцу дашца дӀаволалора пайхамар, боху цо. Ойла еш. «الحمد لله رب العالمين». Оцу хьадисехь ца боху цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «بسم الله الرحمن الرحيم. «الحمد لله رب العالمين» аьллера цо ца боху. Цхьаъ. ШолгӀа, وقد بوب البخاري, имам Бухарис йоккха баб йина цунах. Баб бохург цхьа дакъа дина, цунах лаьцна дуьйцуш. باب ما يقول بعد التكبير. Такбир, «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа ала дезачух лаьцна. وهو مما يدل على عدم التلفظ بالبسملة. Имам Бухарис дуккха бахаш балийна. Иза чӀогӀа ала ца деза аьлла. Кхетарий вай? Цхьаболчу нахана моьтту, имамо «بسم الله الرحمن الرحيم» шен дагахь аьлла, «الحمد لله رب العالمين» тӀехьа, «СубхьаналлахӀ», имам галваьлла вай. Бисмилла диси цуьнан. Аллаху акбар. ХӀунда олу цо и, Абу-Бакр? Ахьсант. Суннат Ӏамош дац, я доьшуш дац, я хаа а ца хаьа. Цундела гӀалаташ до. Имам Бухарис и басмала, басмала бохург «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ду. ИстиӀаза «АӀузу биллахи минаш-шайтанир-раджим» ду. Истифтахь «Субханакаллахумма ва бихьамдик», цуьнан цӀераш ю, уьш хаа деза вайн. И басмала чӀогӀа ала ца деза. وكذلك بوب النووي. Ойла еш, имам Нававис баб йина цу хьокъехь. И чӀогӀа ала ца деза. Ойла еш, ШафиӀи мазхӀабе ву шуна. باب حجة من قال لا يجهر بالبسملة бохуш дерг дуй. Цо далил далийнехь Анасах дийцина хьадис. صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас боху, Анас бин Малик. Анас вуй? Анас боху, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша пайхамарца ламаз динера шуна, боху цо. Иштта Абу Бакр вара шуна оцу мажлисехь. Ӏумар вара шуна. Юха цул тӀаьхьа Абу Бакрций дира ша, боху цо. Юха Ӏумарций дира ша, боху. Юха Ӏусманций дира ша, боху, ламаз. Церан жамаӀатехь, уьш имамаш болуш. Шена цӀа а хезна дац шуна цо: «بسم الله الرحمن الرحيم، فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم» олуш хезна дац шена. Кхетарий вай? И хьадис чӀогӀа олуш ца аьлла-кх цо. Къайлаха аьлла-кх цо. Къайлаха аьлла: «الحمد لله رب العالمين» аьлла, дӀаволавелла-кх иза. Дика ду. قال النووي, тӀаккха имам Нававис Муслим сборник юй, цунна шархь дина. Имам Нававис Муслим хьадисашна сахьихь долу сборник йина, шархь деш. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари, имам Бухарин сборник йина. Кхетарий вай, шархь деш. Оцу имам Нававис оцу Муслим чохь боху, и ша Муслим шархь дечу хенахь боху цо: «ومذهب الشافعي», боху цо. Имам ШафиӀи мазхӀабера, цуьнан дешнаш хьалха дохуш хилла ву шуна даиман имам Навави. Цо боху: «مذهب الشافعي», боху цо. Имам ШафиӀи-м дӀаваханера бакъдолуш, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, طوائف من السلف. Имам ШафиӀи вахана а ца Ӏара иштта-м, боху цо. Иштта дӀабаханчех кхин а хаабелла шена, والخلف، أن البسملة آية من الفاتحة. Фатихьах цхьа аят ду иза. وأنه يجهر بها, и чӀогӀа деша деза. حيث يجهر بالفاتحة، الحمد لله رب العالمين олуш хилчи, иза Фатихьах хоттаделла аят хилчи, и чӀогӀа деша ма деза, бохуш дӀа ма бахана цхьаболу Ӏелам нах бакъдолуш, боху цо. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Шайхул-Ислам боху في الفتاوى чохь, 22-чу мужалладехь: «وأما البسملة», боху цо, и «بسم الله الرحمن الرحيم», «فلا ريب», цхьа а шеко яц, «أنه كان في الصحابة», асхьабаш юккъехь, «من يجهر بها», и чӀогӀа олуш верг вара шуна. «وفيهم من كان لا يجهر بها», чӀогӀа олуш воцург вара шуна. «بل يقرؤها سرا», хӀетте а къайлаха деша деза шуна иза. «سرا أو لا يقرؤها», я вара шуна и къайлаха деша деза олуш верг вара, «أو لا يقرؤها», и вообще деша а ца деза бохуш верг вара царна юкъахь. ХӀунда аьлча оцу Фатихьах дац и аят бохуш берш ма хилла царна юкъахь, масалан. «كانوا يجهرون بها أكثرهم، كان يجهر بها تارة», царах дукхахберш чӀогӀа доьшуш бара наггахь, «ويخافت بها أخرى», я наггахь меллаша дешара цара. «وهذا لأن الذكر قد تكون سنة المخافرة به». Наггахь зикр къайлаха дешар дуй, суннат ма хуьлий боху. «ويجهر به لمصلحة راجحة». Къайлаха доьшуш долу зикр наггахь маслахьатан чӀогӀа деша дезаш меттиг йогӀу боху. ХӀинца вай Ӏумарс истифтахь, «سبحانك اللهم وبحمدك» чӀогӀа доьшу эларий вай? Цо хӀунда доьшуш хилла элира вай чӀогӀа? Ӏамийта оцу тӀе вагӀаш ву Шайхул-Ислам, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, цара и хӀунда доьшуш хила тарло? Ша зикр мухафа, хуфия, къайлаха деша дезаш ду ша, амма цхьана маслахьатана чӀогӀа доьшу и доьший, раджихьа, мисал таӀлимил маъмумин. ТӀехьачарна нийса бисмилла даккха ца хаьа, масалан, «Бисмиллахир-рахманир-рахим». А вукхо боху: «Бисмиллахир-рахманир-рахим». Ора: «Бисмиллахир-рахманир-рахим». Царна дӀахоуьйтуш. Цара доьшуш дерг нийса ца хилар. «Бисмиллахир-рахманир-рахим». Шадда, шадда, доппел, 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 кхоъ доппел. Цхьаболчара хӀун до? «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим». Иза гӀалат ду и доккху. Цундела и гӀалат нехан гучудоккхуш, хӀай нах, хӀей, ладугӀуш соьга хӀинца. Ас санна алуш хӀара, боху санна дуй, масалан. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنه قد ثبت في الصحيح أن ابن عباس، Шайхул-Ислам ву хӀара дуьйцуш верг, Ибн Ӏаббаса чӀогӀа доьшуш хилла аьлла меттиг еана дуьйцуш шуна, сахьихь долуш. Ибн Ӏаббас. على الجنازة. Мича тӀехь? Докъа ламаз дечу хенахь. ХӀунда доьшуш хилла цо и чӀогӀа? ليعلمهم أنها سنة. Докъа ламаз тӀехь Фатихьа дешар и суннат дуй хоуьйтуш. Рукн яцахь, и суннат дуй хоуьйтуш царна. وقال أيضا ثبت في الصحيح أن عمر بن الخطاب يقول الله أكبر, аьлча, سبحانك اللهم وبحمدك чӀогӀа деш меттиг ю шуна. واتفق العلماء, Ӏеламнехан сацам хилла, على أن الجهر, и чӀогӀа дешар, ليس بسنة راتبة، لكن جهر به للتعليم. Ӏамадар дуьхьа чӀогӀа доьшур ду иза нахана. ولذلك نقل عن بعض الصحابة, цхьаболчу сахьабех дийца дийцина, أنه كان يجهر أحيانا بالتعوذ, даже أعوذ بالله من الشيطان الرجيم чӀогӀа олуш хилла аьлла цара, цхьана бахьанийн Ӏамош. فإذا كان من الصحابة من جهر بالاستفتاح الاستعاذة مع إقرار الصحابة له على ذلك، فالجهر بالبسملة أولى أن يكون كذلك، وأن يشرع الجهر بها أحيانا لمصلحة واحدة. مثلا، аьлча راجحة. Цхьана маслахьатан вай ма-дийццара, цхьа нахана Ӏамо гӀерташ, ца Ӏемаш, я хьайн доьзална чохь ву хьо, масалан. Цхьана Ӏалашонна доьшуш ду-кх ахь, хӀумма ма дац и, бах цо. لكن لا نزاع بين أهل العلم, делахь хӀинца хӀокхунга ладогӀа. Ӏеламнех къовсам бац, بين أهل العلم къовсам бац, بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجهر بالاستفتاح ولا بالاستعاذة. Я истифтахь, истиӀаза пайхамар чӀогӀа деш дуй, даций аьлла, къовсабелла а бац уьш. ЧӀогӀа деш а дац цо иза. بل ثبت في الصحيح أن أبا هريرة قال له, Абу ХӀурайрас аьлла хилла-кх элчане: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة؟ Къираатний, такбирний юккъехь ахь хӀун олу? Къираат, значит, الحمد لله رب العالمين бохучера дуьйна, юха такбир, الله أكبر аьлча, оцу юккъехь ахь хӀун олу, хьо саца ма соцу цу юккъехь? Вист ца хуьлуш ма Ӏо хьо, аьлла хаьттина-кх Абу ХӀурайрас. Элчано аьлла-кх: أقول اللهم باعد، باعد، باعد بيني وبين خطاياي، خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. И олу-кх ша, я Абу ХӀурайра, и ду-кх ша олуш дерг.